Se de chi diantaríad as luachair nó bref. Se déad na bref. Pásan déad as an ára go fi an nimmarcha gan na mara. Gearan túna bref agus dianan túna Cros Bhríde mealach se. Tá igen tú bref uáinna dasach. Agus an sin cean eile lúban tú ó lárbáide mar seo timppla leide an géad bref. Casan tú timppla an sin agus fan tú bref eile agus lúban tú sin ar trí chéalna trasna mar seo. Agus bref eile agus lúban tú ríiste ar chéalna mar seo. Agus cuiníonn tú ar television bidí go bhíonn tú sásta bhfuil an méidceart úsáidíad. Láil Bhríde chéad lá go airach bhí tradiisiúnán bhíontaí Cros Bhríde leis an lá cheúra agus sna seinte ícantaí chuirí Cois Fharraige isteach faoin ráta agus dochtúnán ísetí ionseach leis na Cros Bhríde a chúide. Agus tá sé méadú de réir mar tá na breban í goil a chur leis, dí go méid tú ceappa go méid sé sách mór féidir le a dhéanamh, mór mílteach, mar tá faid agad lena sin íana. Dionn go leor gan na scailin ílis, tá gan na páistí scaile tá gan siad isteach breban agus dionn siad sa rangan í. Agus deire sé ceangla tú suas a chuir tú ceann amháin isteach an sin, rúban tú teasna agus an tíbhaile isteach ar a tíbhaile gá, agus fáiscinn tú sin in sin. Agus cuiníonn sé sin na breban í na chéile agus tá lár agad. Fáiscinn tú isteach a mágus is tá túnán. Agus in sin ceanglainn tú na tíban í se féidir leit, tá go leor bailí an leis an íana féidir leit an banda elastic úsáid na banda rubber, nó bit tú písa sellotape úsáid, nó féidir leit an rud a bhí cháin fádó ná sná ollan. Gearan tú an sná písa beg mar seo, agus ceanglainn tú ag dhéidir mar seo. Agus cuiníonn sé sin fáiscí isteacha, dean tú rud céanna leis na tíban eile. Amach sná ollan dearg agad, bach sé go deas mar bach dahanna bhuió agad. Na sé go le buchaint an áireann do mbliana. Né agus an sin gearan túna ag déirinn seo gearan tú mach chéad sin le an na deascaram. Se chuide ganna ceannar ina méid sluachta. Tá sé sin gear amach tá an ceann se focaí gan gear a fó.